Dda Rabeḥ Ḥamar, yiwen s Dda Rabeḥ, tewwiḍ-t déjà, nsellem fell-as aṭas, aṭas. Cwiṭ, ciṭuḥ, yeḥla cwiya. Ça va, labas. Ṣṣeḥḥa-ines labas, labas. Igerrez, lḥemdullah ya Rebbi. D yiwen nekkini d aselmad-iw, yeɛni, d yiwen i ɣri, mi ttḥessiseɣ aṭas di tmedyazt, d yiwen, c'est un grand homme de culture et de poésie. Dɣa nemgarad nekk yid-s, nemseqsa, neqqim nettemseqsay anwa i yettuɣaḍen di tmetti. Anwa i d amdan yettuɣaḍen? Yal yiwen, kul yiwen amek i yettwali, wa yeqqar-ak d win ihelken, wa yeqqar-ak d win ixuṣṣen, wa yeqqar-ak d win ijehlen ur yeɣri ara. Kul yiwen d acu i iwala. Ṣṣeḥ, kul yiwen d acu. Kul yiwen ahat yenna-d ɛla ḥsab ayen i iwala di tudert-is. Tfehmeḍ-iyi-d, aha, yiwen ma yesɛa amdan yejhel, atan d ayen i t-iḥuzan, ma yella ixuleḍ amdan, teǧǧa-t ṣṣeḥḥa-ines, d ayen i t-iḥuzan. Kul wa ttheddren-d ɣef wayen i ten-iḥuzan, mais en réalité, aniwa i d meskin, yiwen ur yeẓri ara. Acu ad iniɣ deg wawal-agi? Wi d meskin, semḥ-iyi kan, wi d meskin, meskin d win ifehmen. Meskin d win ifehmen. Akka i ttwaliɣ nekkini, maɛlic. Akka i tettwaliḍ keččini. Yebɣa ad d-yini Mass Yeḥyawi, yebɣa ad d-yini awal. Anɛam a Mass Yeḥyawi. Bɣiɣ ad d-iniɣ, qqaren s teqbaylit, lemtul-nni iqdimen i ɣ-d-ǧǧan lejdud, ad k-inin a bu kra ixuṣṣ-ik kra. Ixuṣṣ-ik kra. Tin rnan ar ɣur-s, ay yettru yiwen ur yesɛi ara arkas. Imi ma ad d-imlil win ur nesɛi ara iḍarren, incomparable, ad yuɣal nekkini asmi ara yilin warkasen ad ten-lseɣ, yella wanida ad ten-lseɣ. Ṣafi, ukan ad tuɣal tmuɣli-nneɣ uksawen kan ar wid i ɣ-yifen, ad nettmuqul ad nɛawed ad neɣli. Ilaq ad nmuqel ukessar, ad nmuqel uksawen. Aṭas i yella, akken i k-ihwa yili, aṭas i yellan ukessar, aṭas i yellan uksawen. Anga k-ihwa aṭas i tifeḍ, aṭas i k-yifen. D akkenni, deg mi wwiɣ-d asefru-agi, atan ad yili di lxaṭer-nwen, di lxaṭer n yimsefliden i d aɣ-d-isellen akka lawan-a. Nniɣ-as ttuɣaḍen widen ifehmen. Nniɣ-as ttuɣaḍen widen ifehmen di tmetti yuḍnen, nṭerren ḥedd ur yeẓri. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ma nnan-d ayen iwulmen, ulac wi ara sen-iḥessen, anda akken allaɣ ur yili. Zun akken la sserwaten deg wayen ibanen, ɣer widak teǧǧa tmusni. Ttarran kan s ulawen-nsen, uɣen semkem d asusmen, awal ur ten-id-yuli. Yuɣal wur nefhim yeswa, yesɛa azal yerna lqima i umusnaw yerra tili. Ma d win ifehmen yeɣra, ijerreb iwala, ɣas ad yerr xemsa f yimi, ula umi yeḥku lbaḍna. Ad d-yini tidet teṣfa, ahat ad tbeddel tmuɣli. Aḥlil ma netbeɛ-itt akka. Ad nels akk iqeccuba, ibidi s lqedd yeɣli. Aḥlil ma netbeɛ-itt akka, ad nels akk iqeccuba, abernus s lqedd yeɣli. Ad ig Rebbi ur iɣelli ara, ncallah, yeɛni, abernus. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ deg wawal-agi? Bɣiɣ ad d-iniɣ, ma ad d-iniɣ ad nels akk iqeccuba, ulac wa yesdarin wayeḍ. Ma telseḍ abernus, ad tesdariḍ gma-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Amusnaw, ilaq ad t-neḥder. Ilaq ad s-nefk azal. Aɛerḍi, ilaq ara ad t-neɣḍel. Ilaq ad yifrir ɣef wiyeḍnin. Ilaq ad s-nefk tayet. Axaṭer ixeddem ala ugan yelhan, axaṭer ala ideɛɛu ala s ayen yelhan, issaram ayen yelhan, iǧeǧǧa. Yemgarad, yeqqim yemgarad ɣef wiyeḍnin. Yernu si lǧib-is, yernu seg yiɣil-is, si lmux-is. D ṣṣeḥ. Ur nezmir ad nini netta akked wiyeḍnin kif kif-iten, neɣ ad nesseɛdel akk medden, d win iɛetben, d win ixedmen, d win i d-irennun zzyada akked win yeqqimen deg umkan bla lfayda. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ ad d-iniɣ, win ifehmen, yuɣ-itent ɣer daxel, axaṭer ayen, tikwalin ad yebɣu ad ibeddel taswiɛt ur yezmir ara, ama s iṣurdiyen-is, ama s lfekker-is, ama s iɣallen-is, tella teswiɛtin anga netta ur yezmir ara ad iwali lḥaǧa-nni, ur yezmir ara i wakken ad tt-isupporti, ameɛna ad tt-idir ɣer daxel-is yewwa wul-is. Yewwa wul-is, ur yezmir ara ahat ad d-yessufeɣ ayen yellan deg wul-is, aṭas ad t-ixalfen deg wawal.